Ikase kaunti ya Nyamira omusaye w'emyaka 25 noyomo Samarieta Rogers Musagwe korwase kenyoro kya Nyamango Getari ewodi ya Nyamaiya imeye nsemo y'ebunge ya West Mugrange kaunti ya Nyamira nigaunchirire nyumba yaye yetuka nakoyekora koba abisi yokoligia abanyakenyoro ase chama ya Jubilee bosa eliogochagosira Dr. Fred Matiang'i ase nyumba ywere ya maomo ni Rogers Musagwe abere gakuria osigakurikia umubaro monene bw'abamenyi abo besoke barange nere nigasabire abarayi b'echama ya Jubilee kumusira anyore laptop ebirogo naboige credit eriagendere kurikia abange murikito Steven Nyarikiembunde norobotiorwe Ekera togo ikaha se kenyoro kya Nyamango ikigotoka nsemo ya Getari wodi ya Nyamaiya bunge ya West Mugrange me ya Nyamira igotokomerana no mosayo iga bw'emyaka 26 asa Marieta Rogers Musawe kero kurigereria gaiga nigo haigo iraka obisi agake nigo abamenyi barobekaine erio kwerikia muraba bwatani be chama ya Jubilee Kirete Rogers Musawe gochakia umuroberio kamnoyega bwo kurikia abanachama asekorende atari omurayi bwe chama ya Jubilee enyombe yana ningona nyerose dinataete ko yebeke kiosiki ango mwaka oyo moerire twaje tukanyoranga antu akatwarira obisio moe musio urari musikeri Josiema tuigorete Getari yare gokonya abantu baito ensemo ye basari lakini ekero mwesimi wasiro obisierie gasira ngaunjure nyumbe nganyarwa tigeba obisi ekobage gwabura era abantu chifomu chie pasali chie constituency no togoje tuwabura era gaiga egere tuwachikoba gochie county ya ligo Nyamira egere abantu baito banyora chibesa bone kera nachete kurigereri nganyoranga twanyorira omwana oito okuruku Dr. Fred Matiang'i oyo okorigie keroko kyo president kurwase chameli ya Jubilee ngaranga ninde negangene ne gochikomobwatisi asokorigie kerogekyo ngaranto konyara kumubwatisi korigie kerogekyo nyento konyara kueriki kobabuna abanachama bekiama kia Jubilee Ubatakana no korangeriwa n'abatureti eriyo ko basegeta eriyo berikie na kumusira Dr. Fred Okengo Matiang'i nigo eraini yiga egendrete komentekana kera togo ikaroro rero nigo na boka mambiga na tumeto gaka bwe kenyore go yoro mutureti ngamutebia tangasira abantu ngamba bwenerete kwerikia ase chama ya Jubilee naro ri nambe nene yanyarire gwesoki gochaga iga kwerikia ase chama ya Jubilee eyi abeiro mogoko ne mono ase ngenjo barure kubatigire chigasi chiabo bajira eri bache kweriki ko baba na chama ba Jubilee nigo Rogers Musawe niga kwerera obokongoria gwetera ritangani gotatwara omtandao aseria kabere hakobaga gotumeka airtime yae ko barikia bari bagochichororo abaigota bwatie laptop ekere nyumbe igoko yerigereria tiakiri rangi chirichigana iri cha Jubilee asasa birenganire buya barayi hanene boteneri banyamira bari abarense ye chama ya Jubilee komosira iri konyore bibyonsi obisi yeri dangani kabisa ntubwate challenges chinene anene mono to gotumeke credit ekyo konyara ngo bagingo gorancho monyene nabeka nagera nanyara gotumeke USSD eri ya star 509 nanyara koregister abantu bono onyendire twa nyoro bokonyi tonyore none laptop uga tonyore ne birugo iga none rangi ya kuburunge ige brand wero kana ko Jubilee buna monyeroje iga tebwati kiyeni kirigia Jubilee kenye na asinginjo Jubilee ige gotware rangi emariri nande bintombire bigo chorwo igonto taete support yenene korusa abarayi bekia magito gya Jubilee nigo Rogers Musawe asabire nganaire buya munero musaya asirwe uroboteneri obonene bwe chama eyo bokorawa no muteneri bwe chama eyo ase county ya Nyamira Dr. Janet Kumenda umuteneri Jose Munyakerogo bwensengima ya chama ya Jubilee Musike Vincent Kemosi umuswati otenete Women League Lydia Saboke naboigo bari bakuriye birogo by'obojumbe bwa West Mugrange Musike Rogers Muturi na Walter Menzire asinga barayi baito bari igoro kali kintu tukubasabatika batoembawe buna intu abasaye nabo konyora ntu bwata ambitions kire chingiya sana kiranyare kokonyinse yaito anene mo nebinyoro buna mantu tukuruma asensemo y'abamenyi yoyo minto Fred Okengo Matiang'i atokonya asobwange kyagara abangina baito mona nene maririkia acha igo babuneke tamagoro ama ene ng'abang'ina ingonya mwari kwanza boro iga tokwero
togoteba ng'a kufa na kupona igo tware gokwasa omwana oyo ominto matiang'e igono ingogete inche bweka omanyene imeyane ekiagera tokorwa obisi ekari nyamaya bang'ina mbaroro oratumete amaete korika muno okoigwa gĩtambũkĩro kĩa mũsayo gakwene king'angoreta arabisi ang'e n'abamenyi nigo kiabĩkirwo chinguru na gũsaba ng'anĩre buya abarai bari batenete chama ya Jubilee ane mono ase kaunti ya Nyamira bakorawa n'omoteneri bwe kaunti ya Nyamira omonyakerogo Dr. Janet Kumenda nabo igo omoteneri bwe chama ya Jubilee ase ense ya Kenya Mosque Vincent Kemosi nabo igo abarai bande be kaunti ya Nyamira omosubati Lydia gati abande banyare gochichamo erio gosire kenyoro ekiga kwene kina obisi yeiga konyarere kutumeka biya korwase kenyoro kya Nyamang'o ekigoto tari ase wodi ya Nyamaiya ase bunge ya West Mugirango me county ya Nyamira ingori potential TV lidanya Steven Embonde.